Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau nge-live di tempat koperasi yang konon katanya dihuni sesosok cewek dan londong. Ini berada di perumahan. Ini perumahan yang masih aktif, bro. Ini masih dipakai nih perumahan. Maaf saya nggak bisa ngasih tahu. Ini di tempat mana? Kaya ono, aku ketrom merinding ini ono ya. Assalamualaikum. Ini saya nggak sendirian ya. Ini saya dengan youtuber temanku. Ini mau ngikut di tempat ini. Kita sudah sampai di lokasi. Ada Kak Ferry. Ini kayaknya kamar mandi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kamar mandinya bersih, bro. Terawat. Itu siapa, guys? Assalamualaikum. Katanya di koperasi katanya angker daripada penampakan. Kamar emang putih. Kadang suka nyanyi sendiri. Kedok dulu, bro ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Untuk teman-teman yang nonton jangan lupa like dan subscribe. Dan juga like, komen, share apabila video ini bermanfaat. Ini tempatnya terlalu terang. Ini masih aktif ya. Coba saya tutup lagi. Ini pintunya. Itu keluarnya. Nah, itu kata bapak yang jaga di titik sini ya. Nah, di titik sini itu pintu goibnya ya, di sini. Mungkin terlalu terang. Iya, ini terlalu terang. Nggak bisa ke belakang, bro. Nggak ada pintunya, bro. Jadi nggak bisa lihat belakang. Itu Mas. Sembunyi lo. Sembunyi dulu. Ada suara geruduk-geruduk di Tuh. atas kamar. Udah
Sudah merinding saya. Merinding. Ini walaupun terang tapi Eksistensinya tinggi. agresif ya di sini. Ya. Terutama di kamar mandi ini. Nah, terutama di sini. Tapi sering anteng. Ada suara, Bro. Kamu dengar? Assalamualaikum. Coba dilihat. Assalamualaikum. Masuk nanti. Di sini saya mendengarkan suara wanita. Suhunya berganti panas, Bro. Suhunya panas. Ini padahal lampu nyala ya, tapi suara-suara terdengar. Duduk kursi. Ini tertutup, nggak tahu ruangan apa ya, Bro. Kunci nggak bisa masuk. Ini kata penjaganya masih dikunci. Nggak ada pergerakan ya. Ini tempat masih digunakan, tapi aura di sini sangat begitu mencekam ya. Orangnya yang Assalamualaikum. Rumah. Tuh ada suara haraman. Assalamualaikum. Syurullah, datullah, sifatullah, mawujud.
Ya khadam khadam, ya khadam murah, ya khadam jajab. Muncul goib. Hadir. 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 Ini saya dengan channel Kekleh ya. Hadir. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tadi ada suara mengeram. Ya, ada suara mengeram begitu jelas. Nggak tahu tertangkap di kamera apa enggak kali. Wah, ada sekelebatan di sini. Assalamualaikum. Ini tempat benar-benar masih aktif digunakan, tapi berkesampingan juga ada sesosok-sosok goibnya yang sering muncul juga di sini. Wujud, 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 wujud. Masuk belakang. Wujud ya, di sini hawanya dingin ya, seputaran sini dingin. Kelebatan jeding. Coba kita cek di kamar mandi. Assalamualaikum. Wujud. Kalau kamu ada di sini, tolong gerakkan pintu. Kalau kamu benar-benar ada, kasih pergerakan di pintu. Oke bro, ini benturan terlalu keras bro, energinya ini senter kelas mati bro. Wah. Senter kepala mati.